Benefisiáriu sira husi ema ho defisiente sira balun lamenta, tanba durante fulan tolu governu seidauk halo pagamentu. Benefisiáriu Leonito da Costa hanesan ema ho defisiénsia matan hato'o lamentasaun ne'e relasiona ho subsídiu ne'ebé sira seidauk simu iha fulan Dezembru nia laran iha tinan ne'e. Leonito husu governu liuliu MSSI atu halo klarifikasaun ruma ba públiku, inklui ema ho defisiénsia sira, bele hatene tanbasá mak governu halo pagamentu tarde. Leonito hateten tuir loloos governu halo ona pagamentu, nune'e benefisiáriu sira bele uza hodi sosa netik prezente ruma ka nesesidade ruma ba família iha tempu Natál no tinan foun ida-ne'e. Uluk ne'e ami pernah Dezembru ne'e dia kira tanggal 6, 8 sira ami simu ona. Maibé ikus ne'e la iha ida. Be tama ne'e loron ne'e tama ne'e 23 mas to'o agora ami ba cek ba informasaun ida la iha. Informasaun nunka ami seidauk rona, te katak hanesan ne'e, tanggal hanesan ne'e ka, hanesan ne'e ka, ou falla, ou falla hanesan ne'e ka, ou sira-nia, ou dala ruma governu mak sibuk hanesan ne'e, hanesan ne'e ka, la iha ida. Ne'e nunka informasaun, ami nunka rona iha média mas la iha. Tanba ami Dezembru nia laran ne'e, defisiénsia barak Dezembru nia laran ne'e, araska duni. Susar duni, ne'ebé garantia ba ida-ne'e. Bele buka tempu para bele halo pagamentu iha fulan ne'e bele ka lae. Hanesan iha 2026 ka 7 ne'e bele ka lae. Tanba ne'e kan ema barak ne'e presiza, ami barak ne'e presiza. Osan sira-ne'e mak ami uza ba ami-nia nesesidade uma laran nian, hanesan ohin ami bele selu ba kos, tanba kos mós karun. Ami presiza, tanba ami-nia preokupasaun, ami tenke garantia ba ida-ne'e. Entaun ami mai cek, entaun ami mai cek ba la iha hela de'it, cek ba orsamentu seidauk tama. I tanba saida, tenke fó razaun klaru, klaru mai ami, tanba saida mak orsamentu pagamentu ba defisiénsia ne'e la tama ne'e, fulan ne'e atu hotu ona, tama ne'e 2023 ona. Oh, tama ne'e 23 ona. Barak férias ona. Maibé to'o agora informasaun ami nunka rona klaru tanba saida. Tenke fó nia razaun klaru husi média, hanesan ne'e para atu nune'e ami mós bele, labele preokupa. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Nasionál ba Asuntu Ema ho Defisiénsia hateten, governu halo ona pagamentu ba ema ho defisiénsia no idozu sira, liuhusi transferénsia ba konta Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ka BNCTL. I atu hatete de'it katak, kona-ba pagamentu subsídiu ba ema ho defisiénsia, inklui mós katuas ferik sira. Neste momento to'o agora, husi parte MSSI, ita nasaun ho banku, maibé depende banku mak sei halo oráriu ba pagamentu. Husi banku BNCTL mak sei deside oráriu pagamentu. MSSI ita la iha problema tanba servisu sira hotu ita halo ona ba liuliu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, ita nasaun ho dokumentu hotu ita prepara ona, maibé ita haruka ona ba iha banku, maibé depende ba banku ninia desizaun atu hasai oráriu hodi halo pagamentu. Orsamentu ne'ebé atu halo pagamentu ba ema ho defisiénsia 8.000 resin, hamutuk dolar amerikanu tokon ida liu. Entretantu, pagamentu ba idozu no invalidez hamutuk 94.000, dolar amerikanu besik 17.000. Ekipa kobertura, GMN.